Apa kuping gua budek apa ya? Kayak begitu. Misi, Pak. Aduh, gue lewat belakang warung Madura. Ya aja kan menunggu. Kenapa orang sini pada tukang bohong ya? Kampret doang. Ya bener lu yang PA yang motor ke kiri. Janco. Orang kota emang songong-songong. Naik motor di kampung ke tengah-tengah ya. Iya ya, untuk kamu nggak ditabrak deh. Iya. Belum pernah makan bang sekolahan kayaknya tuh orang. Aduh. Gara-gara nyari alamat. Nemu kagak. Kalau mogok motor gua. Oh iya. Temen-temen gue orang sini ya. Halo. Iya. Lu di mana? Gue di daerah lu ini. Motor gue mogok. Iya, gue beberapa hari numpang dulu di rumah lu. Sambil nunggu motor bener. Gue juga lagi nyari alamat seseorang. Iya, oke. Iya. Oke, sip. Jam berapa ini? Ntar kita telat berangkat ngaji. Iya, kita mau ngaji ya? Iya, buru. Bah, pesenan tadi siang lele, orangnya nanya ada banyak nggak? Siapa si Adul? Ada banyak. Emang kita jualan lele. Dengarnya 10 kilo, emang di kolam kita ada? Dia minta apa beli? Nolong kali, ya belilah. Ya udah, besok gua siapin, ntar lu anterin si Adulnya. Tapi itu jangan diutang. Cash. Iyalah, nggak ngutang lah, makan apa kita? Ya udahlah, gua mau main catur di pos kali aja ada orang. Pulangnya jam malam-malam. Lu mah nggak jauh dari pantat gua. Biasaan dari mana aja lu anak sultan jam segini baru pulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang lu nggak tahu jam? Apa mata lu buta? Udah gelap begini tuh tandanya apa? Udah tadi orang warung kesini. Katanya lu jajan berdua duitnya kurang. Oh itu si Ami, mau duit goceng pengennya banyak lagi. Di bukan Ami, A cuma ngambil satu. Terus Bala yang ngambil banyak. Masa sih saya suruh A yang bayar? Astagfirullah, emang lu berdua kagak punya mulut, kagak bisa ngomong, main kabur-kabur aja kayak maling. Apaan sih berisik-berisik? Itu pakai ngomong bukan kabur. Oh, Lu mulut bisa kabur deh. udah mah. Malah ngomong berdua lagi. Lu juga balik, udah tau lu abangnya, harusnya lu bisa nasihatin kalau ada lu salah. Iya maaf nih. Udah masuk, mandi, sholat. Ntar habis itu ngaji. Iya. Nggak disuruh makan juga nih, Mi. Gak ada makan buat lu hari ini. Bilang aja mami malu ngomongnya amat. Takut kedenger tetangga makannya telur lagi. Gua denger ya lu ngomong apa, Bala. Ayo kamar mandi ya. Untung tadi kita kagak ketinggalan berangkat ngaji, ah. Iya. Untung kita nggak sahabat sama Pak Ustadz. Lu sih lagian gua ajak mandi bareng kagak mau. Kan bercepet, ntar kita main sabun-sabunan gitu. Kan A malu deh. Yaelah, lu tinggal nyabunin gua nyabunin lu. Ngapain malu, kan bentuknya sama. Dek, duit warung udah diganti belum ya Mami? Udah lah pasti. Set. Bujang-bujang lagi pada ngumpul lo di pos. Samperin yuk. Yuk. Oke. Nah, kuda lu gua makan nih. Skak, Iya, udah bukan nyarari. lu kira Balapan kuda lari. Payah kalah mulu lu, Bang. Aduh, pusing main begini malah. Main yang lain aja dah. Main apaan, Bang? Udah ada pokoknya dah, ntar. Tunggu dulu gua ambil dulu barang. Aaron lu main mengguran lawan gua. Waduh. Gantiin si Anton nih gua. Kita kagetin dulu, A. Yuk. Emang harus mindik-mindik ya, Dek? Ya iyalah, mana ada ngagetin kelihatan dongo. Lu mau ngagetin siapa, Dek? Bohong, bohong kan orang kagetan. Oh, iya. Ya, main gitu lama-lama ini. Ini main gini cepet kaya nih. Apaan tuh? Mainan apa ini? Ini mah pakong. Emang kemarin keluar apa? Monyet. Ceh, nggak segitunya juga kali, Bang. Ngomong monyet ke muka gua. Coba gua lihat ini. Ceritanya pada mau masang nih. Tenang Ron, masalah rebak mah di gua. Yuk kita ngeburit aja Ron tuh. Gulung dah. Kita kencak aja dah, cepet kaya. Jangan gitu lama. Yang kencak nih. Ra, ayo. Bentar dah. Kok papi, abah, Bang Anto kok posisi gitu sih, Dek? Oh iya ya. Main catur kok nungging-nungging gitu ya? Kenapa ya? Nah, gua tahu nih main apa tuh. Apa, Dek? Dah, halus ini mah. Gua pasang ayam aja pasti kena. Lu mau apa Ron? Tahu gua juga bingung ini. Kita nyari uang si Ron yuk. Yuk, rumah kosong. Belakang. Iya, ya Boleh. pakong yuk. Boleh. Dah lu pada nyari wangsit dah, gua mau pulang. Nanti bini gua marah-marah lagi. Atau ntar aja. Pokoknya besok pasti sore gua pasti kena dah, lu liatin dah. Umur udah tua, tapi demen banget begadang di luar. Entar kalau dia masuk angin baru tau rasa. Minta ngerengek, minta dikerokin. Ke pos sih boleh-boleh aja, asal inget umur, udah nggak muda lagi, inget ke pulang. Liatin deh jam 10 belum pulang. Gua nggak bukain pintu, gua suruh tidur sama Lele di luar. Kemana lo? Biasa nih, Teh. Nyari wangsit PRT supaya kaya seumur hidup. Ayo. Wah, lah. Ron. Ayo, Cak. Bener kan apa kata gua? Main pakong pakai wangsit begitu. Astagfirullah. Barusan di pengajian Pak Ustadz ngomongin kalau judi itu haram, Dek. Kamu inget nggak, Dek? Semua yang namanya judi itu, apapun bentuknya, dosa. Iya, gue inget. Gua kerjain nih. Apa ya? Nah, ada ayam nih. Pengen, pengen. Siap. Gimana kalau kita lempar ke Papi sama Bang Anta? Oke. Oke, ayo. Kita nyari nomor. Yakin lu, Bang? Tenang, Di Bro. tengah sawah begini dapat wangsit. Ya biasa nih mari, orang bayar tembus nyari nomor mari. Ini Ron. Baru tahu gua. Biasanya ada tanda-tanda Ron sini, masang pang banyak tembus Ron. Biasa tanda-tanda apa tuh? Ya masang, tembus besok ada yang terbukti ada kena tembus. Ini aja. Pokoknya ada suara apa-apa, diam aja Ron, tenang aja Ron. Dapat keluar nomor apa gimana tuh? Lupa bulu gua merinding pada lu. Tenang aja, bagaimana kita tembus ya besok. Sama gua juga merinding. Udah, bulu gua merinding. Udah nungguin aja. Deketin sama Ron, gua takut perasaan itu. Tenang aja Ron. Kapan lagi kita karena besok Ron ya? Iya. Ya, pas sampai gua gedein, pas gedein besok pasti udah kalau ada info besok. Kita tembak besok. Iya. Kan duit gua semuain besok ya, gajian gua habis ini besok bakal tembus bakalan ya Ron. Ini aja dulu. Diam, diam. Ayo, Subscribe cuy. Nggak subscribe. Subscribe cuy. Nggak subscribe. Ya udah besok gua siapin. Jam berapa dia mau kemari? Kagak ada jam. Enggak ada ya? Nggak ada jam. Pokoknya ntar bingung. Itu Ini nih lihat lagi nih. Mama lihat apa lihat. Itu udah enak tuh. Itu udah enak. Ini apa bilang jam bingung. Jam jadi mama Gak bingung siapa itu harusnya. Hah? Siapa harusnya itu? Mama ya? Mama. Mama itu. Mama. Kan udah bilang sama tuh Mama terus. Iya, ntar dibayar. Gua yang lupa. Gua yang lupa apa? Yang enak udah lu gua makan. Nah, itu kan dari Abah tuh. Gelap. Cok. Ganteng. Iya. Iya ada kuda hitam lagi. Udah bukan air lari. Kemarin keluar apa? Monyet. Lah, nggak segitu juga kali bang. Di situ. Gak bisa nahan ketawa. Ulang dari jalan. Maaf. Kaget gua kaget. Kaget iya, udah langsung monyet aja. Katanya monyet. Iya bener kayak gitu aja. Oh gitu, jangan marah gitu. Monyet. Iya. Ayo ulang lagi bang. Iya. Lembok. Beli gorengan di ke depan deh. Siapa yang mau ada motor beli. Ayo, cepet. Lama sih. Sausnya yang banyak. Hah? Iya dia mah begitu. Udah lah, boys, biar nggak enak. Udah, capeknya terbayang-bayang. Udah, kan? Iya, ayo ulang. 15 kali 2.000 30.000 beli Indomie mentah aja nono di Madura. Iya bang. Bang. Ini Bang. Up. Nih. Kamera Roll. action. Ntar lu lupa. Songe. Wah, ayo baru kabur. Gua sabunin lu. Kan barangnya sama-sama. Barangnya sama-sama. Barangnya sama-sama. Sabunin gua sabunin lu. Kan bentuknya bareng. Bentuknya bareng. Sama, bentuknya sama. Bareng. Serius. Gimana kalau kita lempar. Lempar. Sorry. Oh, baru tahu. Otok, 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 otok. Ini bang, kita nanya. Ini nyari alamatnya rumah Zaza tahu gak? Jaja. Heeh. Jaja. Jaja. Heeh, Zaza. Set, dia mau ke sono. Iya kan kita sana deh. Ayo.